Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kembali lagi di channelnya Fragario VL. Nah, kali ini kita masih bicara tentang Flasher CR7 ini ya. Nah, kali ini saya akan menggabungkan barang ini dengan ini dia, klakson. Nah, jadi saya sekalian ganti klakson bawaan ya, karena klakson bawaan motor ini sudah soak suaranya. Jadi saya akan sekalian ganti dengan klakson Boss, tipenya Piccolo ya, yang single. Nah, jadi bagaimana jika kedua barang ini kita satu padukan? Nah, oke. Lanjut terus, tonton videonya sampai habis. Nah, setelah kita bongkar bodi, kita langsung menuju ke posisi klakson. Nah, posisi klakson untuk motor ini dia berada di sini ya. Nah, dia ada di sini. Nah, namun sebelumnya jika kalian mau tahu cara pasang klakson Denso ini dengan menggunakan relay, videonya sudah saya cantumkan di deskripsi ya. Linknya sudah ada di bawah. Oke, sebelumnya saya akan bongkar dulu dah supaya tidak terkesan bingung kalian ya. Jadi ditunggu dulu. Oke, setelah tadi kita lepas terlebih dahulu klakson Denso-nya ya supaya tidak mengganggu. Nah, sekarang kita fokus ke klakson bawaan. Nah, oke. Ya posisinya ada di sini. Nah, jika kalian pengen tahu suaranya seperti ini nih. Nah, iya. Suaranya cukup lucu. Nah, sekarang kita langsung mengganti klakson ini ya. Kita ganti dengan yang baru. Oke. Seperti ini guys. Seperti klakson bawaan ya. Tidak ada lagu beda. Oke, setelah kita pasang, kita coba terlebih dahulu. Iya, ternyata. Nah, kita coba suaranya seperti apa. Wow. Wow. Begitu nyaring. Nah, setelah diganti klaksonnya, nah kita sekarang akan mencoba memasang ini guys. Nah, flasher ini ya. Kita coba pasang di klakson ini. Oke. Oke, jadi pertama kalian siapkan kabel secukupnya dan diberi skun seperti ini ujungnya, kedua ujungnya. Nah, itu pun jika ada ya. Tapi kalau tidak ada, ya gampang lah, kalian tinggal masukkan ke lubang kecil ini, lalu kalian lilit dengan solasi ya. Oke. Nah, kita fokus ke klaksonnya dulu. Nah, di sini terdapat dua kabel di mana dia ada positif dan negatif. Nah, jadi untuk Honda biasanya kabel negatif itu berwarna hijau tua. Nah, jadi hijau tua ini sebentar. Nah, jadi kabel hijau tua ini dia negatif. Nah, kita ambil jalur positif. Nah, berarti yang hijau muda ini positifnya. Oke. Ingat, kita ambil positifnya yang berwarna hijau muda. Nah, jadi langkahnya seperti ini. Pertama kita ambil flashernya. Nah, di flasher ini dia terdapat dua kode ya, di mana ada kode B dan kode L. Nah, jadi kita pasang kode B di
kabel ini, kabel positif ini ya, yang dari klakson. Seperti ini, kita colokkan terlebih dahulu untuk kode B. Nah, kode B terpasang, tersisa satu lagi kode L. Nah, di sini tersisa kode L. Nah, skun ini gunanya untuk mempermudah pemasangannya. Nah, jadi kita pasangkan seperti ini. Nah, jadi kita tinggal colok, dan untuk ujung satunya lagi kita masukkan ke klakson. Nah, oke, jadi seperti ini nih. Nah, cukup mudah ya. Nah, jadi kode B ke kabel klakson asli. Untuk kode L kita kasih kabel dengan skun. Kita colokkan ke sini ke klaksonnya. Nah, jadi seperti ini nih. Oke. Nah, sekarang kita lihat suaranya seperti apa. Cukup nyaring ya. Nah, jadi jika sekali tekan dia berbunyi seperti kedip-kedip lampu sen ya. Nah, kita coba sekali lagi. Oke. Nah, mungkin cukup sekian pembahasan flasher CR7 ini ya. Jadi jika kalian suka dengan video seperti ini, kalian bisa tekan tombol like. Jangan lupa untuk di-share, dan bila ada yang mau ditanyakan di bawah kolom komentar, kalian bisa tulis. Jangan lupa untuk di-subscribe channel ini supaya saya lebih bersemangat lagi untuk membuat konten yang lainnya. Oke? Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.